Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Good day to all the good people of the Republic of the Philippines, Asia, and the whole world. This is Sports World of Channel 47, globally seen. Today, ladies and gentlemen, we have a special guest in our special episode, multi-awardee athlete, coach, athletic director of the University of Cebu. Kini sa mga kaigsunan, daghan siyang litany of qualifications and achievements. Muna nga ito ni siyang hanyo to be interviewed sa Channel 47 tungod sa iyang credentials nga sa gamay-gamay na ni siya pero bandagan ng achievements na kuha niya. So, madam, congratulations sa imong achievement. Recently, you were chosen as Sports Lady of the Year by the Sports Writers Association of San Miguel Corporation. Thank you, sir. Karon, madam, kindly describe first yourself. Who is Ma'am Jessica Honoredes? The person is focused. Yeah, that's the secret. Sometimes you makuha yun mo, sir. Ma-achieve yun mo if the focus is there. And, of course, prayerful. Yeah. Kanya, madam, pila mo kubok sa inyong pamilya? Pila mo kubok? 5. Ako ang kamanghuran. Okay. Puro laki ng uban? Laki ang duha, ang maguwang, sunod, laki, then tulo ka babay, sunod na mi, then ako ang youngest. Okay. Unsa may konsi mong father o imong mother? Sa teacher? No, ang akong mother is a businesswoman. Then ang akong father is a laborer. So, but your parents molded you, kamo mga children, as to the value and importance of discipline. Yes. Kaya successful mo, di ba? Kaloy sa Diyos, sir. Okay, so, karon brothers and sisters, akong introduce ng iyang qualification. Partly na kay hutun tam huro tuturas ani. This is 1 hour kumbate sa atong Sports World interview. Kini si Madam Jessica Howard Honoredes, kini graduate ni sa primary sa Santa Clara Elementary School 1976 to 1982, secondary dito sa Basilan State College 1982-1986, of tertiary Southwestern University Bachelor of Science in Chemical Engineering. You know, engineers are builders of nations, di ba? Right. So, bright girl eh. Unya, nag-aksyonan, she is a multi-champion player. Can you tell us, Madam, your being an athlete? First, ang atong pipeline discussion will be talking about you're an athlete. You are an athlete before, then mo kang coach, athletic director, commissioner. Sugot as pagka-athlete as long as you can remember. Yeah. Ako, Sa table tennis. Sa table tennis, ako pagka-athlete na ako, nag-start ko when I was in grade 4. Dito sa Basilan. Okay. So, anak rami silingan, makigduwa mi. Okay. We don't have our own table tennis table. Ato rami silingan, mag-abang sir ba, 25 centavos ang kanang kada duwa. Okay. So, dito mi nagsugod,
nga usaon ra may pagsikop sa akong mama. Pangitaon ming tanan man nagsuon, tuwa na gimitanan sa among silingan nanuwag pingpong. Aha. So mo tong start nga akong mama ni decide nga to have our own table tennis table. So didto inahinay sa akong mga maguwang ato na kuan na sad sila na Inganyo. no, nag-una gyud to sila, sir. Tungod na sa akong mga uyuan nga kanang table tennis, kuan sa gyud ba fanatic unya. Sila gyud mo nag-introduce sa table tennis diri namo. Hantod na da sa akong mga maguwang when they go to college. So sila una na varsity sa kanang CITU. Then ang usa Southwestern. Ang kamagwangan namo mo CITU. Then CIT pa na siya before. So, inay-inay ka to, mo yung nakamotivate na mo. Kay sila mo yung nag-una. Nga, to continue, kay we will get a scholarship. Kay ang akong mama, na-byuda akong mama, sir, when I was in grade 2. Ang among eldest, kay lima man mi, kanang third year high school. Then, mo tong, makaingon dyo ka, sir, nga, kanang unsa sad ka kuan ang akong inahan ug kami unsa sad mi ka bulahan nga nakainahan mi nga wa jud mi pasagdi nga nakahuman jud mi pagskwela. Then ang nindot gyud nga hantod karon sir nga amo jung masundan sa among inahan maskin unsa ka busy sa akong mama mo matag alas 2 sa kadlawon. Kami sad maninda mi alas 4 sa kadlawon sugod na mi balik sa balay ilis, kwila, alas 6, uli. Maglakaw raman mi sa probinsya, lakton ra namo. Kapila kilometers yung lakaw? Mahog siya 3 kilometers, sir, two-way. Kay kinahanglan man mi muuli paniud to. Kay di man mi pabawnan jud og kwarta, kay wa may kwarta gyud. Di man kwarta ang na kuan sa mo. So natabo, 6 kilometers. So nahitabo, sir, 6 kilometers. Unya, akong mama, sir, kanang iya jud mi gitaguyod ba, 5 ka man nagsuon. Tanan jud mi sir successful kaluoy sa Dios. Nakahuman jud mi pagskwela. Upat ang engineering, usa ang doctor, medicine. So Congratulations, ha? so kana amo jud nang gibalik ang among kuan ngadto sa among mama. So maskin unsa siya ka busy sir, ang nakanindot jud sa akong mama kay Domingo miingon ta pahuway, pero ang iyan Domingo iya jud nang gihalad sa Ginoo. Buntag sayo sir naagud siya sa simbahan. Wow. Naagud So, siya. Katoliko mo? Oh, Katoliko mi, sir. Beautiful. Do nami blood, Muslim blood. Kay akong papa, Muslim man, half Muslim akong father. Half Muslim, half Chinese. Oh. So, mix siya. So, motong wala man siya magkuan kay nagdako man siya sa mga madre. Oh. Dali ra pud siya na convert. So murag guided lang gyud mi sa kahitasan ba, murag diha ra gyud ni kapit akong mama. So kapit jud ming tanan mo ming nakalampos kay dili sayon sad pagpalampos og 5 ka anak nga without a father na ba ako ra jung mama. That's correct. So, naanad buog, hard work, sakripisyo, unya pasensya, unya ang disiplina. Disiplina. So mo ni ganyo gid mi sir as tabang namo sa mong mama, maningkamot sad mi nga makakuha mig scholarship. Dili na mo ihatag ang burden ngadto sa among inahantanan. So maningkamot mi. So ang akong usa ka maguwang pioneering man to sa computer engineering diri sad sa UC. Okay. Diri sad siya ni graduate sa UC, pero nindot kayong story na ako, sir, why na ako sa UC karon. Naagud siya path, na plan. Okay. Now, karon madam, kaning sa imong pagka-athlete, kapila ka na champion kay you were a scholar, athletic scholar, and I was your athletic director there at that time. Hapitan na sa Cebu, gikudol po sa Pusteng. Ang tanang events, hapitan na events, no? Now, mutong sige tayo balik-balik sa Presaa, National Presaa, National UAAP. Kapila ka na champion sa Presaa o sa UAAP? Di na nako, sir, ma-recall ba? Kay kanang ang amo ala nga proud mi nga naka-represent sad mi sa school. Of course, in return sad ba kay tagantag scholarship. Nya ikaw ang amo athletic director na prayerful sad mura sad importante gyud na siya sir ang kana bitaw ang leader nga naay nga musalig sa kahitasan. Importante gyud na siya sir. Because without God we are nothing. Yes, kay you'll be guided man gud. Kay
wa ka kahibaw what will happen on a day to day, then you'll be guided. Dili man tanan nga naa ka din ha, you know everything. But with God's grace and help, guidance and all, mahitabo lang mo. No, ma-appreciate ni mo ba? Makaingon dyo ka, Lord, thank you, good. At the end of the day, makaingon dyo ka, thank you. Kaya nga naman, wa ka magdahom nga, nahitabo na siya ana nga day, nga, which wala sa imong plan, or something ana. So, brothers and sisters, kaning atong special guest karon sa atong sports world. Kaning sports world, ang ipangimbitaran na mga world champion, national champion, celebrities, mga ambassador, mga general, o mga special celebrities like her na multi-title champion sa pagka-player. Anya, may kay muduaan niya siya. Champion ko sa national presa, champion sa national UEEP. Nya mabot ka sa national presa o UEEP, pero wag kag champion sa lokal. Punto sa mong champion ng mga lokal, anto regional, anto Visayas. Muna si Madam Jessica Honoredes. Para ito, Madam, kaning, so, with your humility, di na ma-describe nyo, pero multi-title champion ka. Na nakita na ko, itong gado itong igsuo na saludo ko sa talent, no? Like you. O niya, kalma kay kamadua, niya kato yung maguang, nasa itong bulat, yan sa ilawom sa kanang table, kuuton pa niya, mubalik ang motor dagang surrender to niya. Tricks. Kuyaw kay talent tawa, imong brother. Motor na disgrasya siya, kay siguro dahil na mustab, pero yung kapilde, ang mga kontra. Oh. So, madam, karon sa imong pagka-coach, kay gikan makang ka-player, successful maka, arita sa imong coaching career. Karon, sa imong adjustment from a player to a coach, o sa imong tanaw. Kuan siya, sir, kanang, there was a time sa akong pick sa akong pagka-player, wa kayo manuwa og pingpong. So, kanang, nail ingon ako nga, kato si late Nelson Masayon, motoy gada sa UC nga table tennis. Ingon jud siya na, then, ang mga player, nga akong kaduwa nga taga UC magkita mi ngadto sa Alaking kanang sa building ni late Joong. Moingon gud sila, "Uy, ikaw na lay among coach." Ingon po ko nga, "Uy, pareha ra man ta player." Anak ko sa kung nauna to have a regular kaduwa nako kay mamasin raman ko kung kinsay akong kaduwa nga to sa at mato kog Alaking. Usay na imutungan ako'y kaduwa kun wa di wa sad. So to have a permanent jud or regular na ko nga ka-training, ni try kog sud sa UC. Kay kining akong maguwang sir, si Ernie, sa wa pa siya mamatay, diri man gud nag-start akong career sa pingpong. Atong nagduwa-duwa pa ko, wala pa niya aning coaching. Si Ernie was member of the national team before. He went home, gikan siya Manila, sir, basa jud kay ang iyang bag, tungod anang singot ba, kay gipack up dayto niya, kay nag-ranking sila for the SEA Games. Nauli siya, diri Cebu, heartbroken, akong maguwang. Pero wala siya mo kuan sa story to what happened sa ilang ranking. We've learned the story sa iyang friend nga ni-share diri namo nga mao ni iyang experience didto. So, ang giingon ra gyud ni late Joong, mo toy among president sa among association. Ernie man ang name sa akong brother. Ernie, dili na ka mo balik sa Manila. Kay mo magitoy main sponsor sa akong maguwang when he competes, si Joong. So, ayaw nagbalik nga to kay tikasan raman ka. Mas maayo pa maghimuta diri tournament ato lang sa Cebu. Tabangan na to. So motong nag-create siya tournament, sir, no? Kuan na sa preparation naay kanang ang venue is UC. UC ang venue sa duwa. Wa pa man tumausong mga gyms. So quadrangle diri UC. Unya, so while naghuwat mi sa sakyanan, pag naghuwat siya sa sakyanan,
sa muhaw sa tables from Abellana National School diri sa UC. So mo na tong incident nga while waiting sa sakyanan na ini dunggab niya, sir. Okay. So pag nagdunggab niya, so nidagan siya, sir, na gikan sa eskina gyud Abellana sa RR Landon. Gikan din na kadiya man siya sa corner gi kuan na Birahan. igo, gibirahan nakadagan pa siya, sir, diri City Central siya na hagba. So ang akong gida siya girush siya sa CCMC pero dead on arrival. So what jud mi magdahom. So the first death anniversary niya, to make it short lang, sir, sa story, Okay. no? Akong mama nasakitan jud. So iyang giinggan nyo nga, uy, undam mo ning pingpong kay masuyaan mo kay he's a good man. We cannot trace kung nganong unsa hinungdan sa iyahang nganong nahitabo to. Daghang pildi ato. So ingon ko nga ani lang nganong we understand nga akong mama nasakitan. Ko dili ta mo undang sa sports. Ato ipadayon kay para malipay siya ang namatay. So the first anniversary namo sa death anniversary sa akong brother dito sa probinsya sa Tabogon, ang katong mga bata iyang tinudluan, mura pud nangaten nakahinumdom sa iyang death anniversary. Ang tulo, amo ra sa nagtuduwa rami. Ang tulo, first, second, third. The prices were 300, 200, 100. Oh, so first, yung sila na second. Asa man ako ning second karon? So, na-meet nako nga ni-refer nako sa Don Bosco. Pag ang second was in Don Bosco. Ako nang gi-share, naghimo na kong event for Bosconian nga edad sa mga Don Bosco para mag-enjoy mga bata. With the help ni attorney kanang Jonah Villagonzalo. Siya mo'y ni-connect nako sa Don Bosco that time. So, niabot mig 30 plus ang participants. It's growing year after year. So that was the beginning na nag-organize. Ano ka? Nag-organize na ko. Kaya ang akong, dito ko, sir, nag-organize ako before I became a coach. I see. I'm event organizer before ko na coach. Mura siya na nasabay na lang na siya, sir, ang coaching. Kaya as a coach, you have to create tournament para mabuhi imong bata, ma-motivated. So, pagsugod na ato, sir, ningon ako nga kanang nag-grow na siya. There I met Mr. Rica Blanca. Bernard. Oo, okay. I was tapped as one of the tournament manager sa Cebu City Olympics. Okay. Kaya I remember when I ran the event sa Howard Cup, we named the tournament nga Howard Cup in memory sa akong brother. Okay. On the third year, gihold na mo sa Sports Center. Okay. Kay bigger, kay ni-increase naman ang number. Okay. With the help ni kanang, I remember sa time ni Joy Yang, sir, di man kakabayad basta-basta dito, sir, sa Sports Center Abangan. Kay wa man ta na usaon man nato ni. Kay we have to raise amount lisod man pag solicit. So ni-approach ko through ni late Ricky Ballesteros, who was the executive secretary of former councilor Joy Yang. Okay. So with the help ni Joy Yang, sir, si Joy Yang, si Honorable Joy Yang, muingon jud siya ana. Dodong Aquino pa, sir, ang manager ato. Dodong FOC. My God, sir, mugawas ko sa office ni Councilor Yang. Malipayon jud ko. Kay Joy Yang is sports-minded, he understand and he knows. So he's kanang kuan jud siya nga person. So dahasan akong letter ni Sir Dodong Aquino. O libre mi the use of the sports center. Dako kayo, sir, og kuan ang tabang kun magtinabangay. Somebody who is willing to run an event, then the city government will come in nga makagamit sa facilities nga walay expense kaayo. So kato siya, sir, dito nakita sa city government karon nga nindot kay pagpadagan nako, pagkandak nako sa tournament. Okay. They asked me now to run the Cebu City Olympics. Okay. So, Brothers and sisters, our first quarter of our close encounter with Madam Jessica Honorides has ended. Don't close your eyes. Stay with us. We will continue after this quick reminder. Break.
Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Yes, sir. Yes, Madam. Praise the Lord. Let's continue with our momentum with our special guest, the versatile lady, multi-title champion table tennis player, coach, athletic director, commissioner. At ipadayon mga kaigsunan, gikan sa 1997, head coach table tennis varsity team, University of Cebu. So, produkto sa Western, scholar, athlete, champion, yan na sa UC. Niya 2017 to the present, athletic director sa University of Cebu. And then, 2018 to the present, sports commissioner, Cebu City Sports Commission. Then, 2008 to the present, board member, Table Tennis Association of the Philippines. Top. And then 2015, 2017 Sports Commissioner, Cebu Provincial Sports Commission. And many more. Madam, kining sa imo ng pagkakot, sa ito ni Pastor, Oh, sige. let's masynchronize the proceedings. Yeah. Kaya dagang kay kastorya, dagang kay pambit. Kulang mo 2 oras, ani. Okay. Madam, kaning sa imong pagkakots, giyon sa man niyo nag-give. Di mo na sinutan ng kontra. What's your advantage? Why UC came out as overall champion? How many years na champion na UC sa table tennis? Mo 25 na, sir. Wow. Hopefully, God's will. 24 years, so ka nagawa ni si Sapi, 24 years, gihurot at tanag, champion. Masa man men, women, Overall, juniors? sir. High Tanan. school and college. Overall. So, ang total, sometimes naman dyan siya kuan. Maka-remember ko, there was a year, sir, clean sweep good. Maskin 1 set in all category. Wow, good. As in, I remember. That was in, I think, 2013. Na Si Safi. hurot og champion. Hurot jud, sir, nga wala dyan nakaset, even one. Sa tanang category, sa tanang event. Unsa may rason nga nung gipamurder man yun ng kontra from other schools? Unsa? Preparation? Yeah, it's about preparation. Preparation? Good. Preparation, good siya, sir. Unya. What kind of preparation do you tell to your athletes as head coach? Yeah. Oh. Ang importante man good as a coach is kanang of course kanang na focus jud ka and you have to give time. Kay naa kay time imo lang tuhik-tuhikan. Wa may maka-focus anak kung ikaw mismo nagtuhik-tuhik ka and dili na ka believable in the eyes sa mga bata. You cannot easily convince them to stay focused kung ang coach mismo why focus. So no matter good naa good ang coach, ang presence sa coach motivates. So mao gyud na siya, sir, then every day I have to nahatag na kong kanang Devotion, time devotion. correct kay I'm just lucky nga ako ang kamanghuran niya. Mausad, babay sa kusir. Huwag ka mas puwid, brat, sa iyong pagkamanguran. Oh, wasa ko mas spoil siguro, sir, sa di ba kanang ako lang gyud, sir, ako lang yung grabe gud akong passion gud ani. Then once nga focus ka as a coach, di jud ka ma-feel nimo nga your pocket is empty. Ha? Sir, yes. Ngano man? Oh. Importante gid na. Kung focus ka sa usa ka butang, let's say in training, di nimo ma-feel
nga empty da imong pocket and you need nga kwan. Pero di man gud dili siya extravagant o dili kwan taas ang ako ang panginahanglan sir ba. Simple ra. Makakaon ra ko then naay pingpong happy na jud ko. Okay. So kana siya sir. So, madam, pero ang imong formula diha, discipline is the key, is the key word. Correct. And then they have to work hard para maka-achieve sila sa imong mission impossible, yun na possible, kaya about winners also. So, in other words, madam, sa si Sapi, mo 25 years na ron, sa 24 years, ang imong mga kontra, hurot o ka dismantled. Kaya with due respect that you said that word, kung saan man mga kontra niyo? San Carlos? Sir, oh, Kung saan mga eskwela ni mong kontra? tanang members sa Safi schools. Okay, all members. Yeah. So, junior, senior, men and women. Women, boys and girls. Okay, congratulations. Thank you, sir. Okay. Karon, kay Nga ang nakakuan pa gid ha, ang pinakalisod nga kontrahon kung ang imong mismong player imo nang kontra kay of course mo transfer man to other school because they have good offers. Ha? Na kunoy good offers. Ila ra nang huna-huna. Ha? Kay kun ang bata ganahan jud mo eskwela sir. Di man mo consider other offers. so, If the scholarship, if they have the scholarship, kay mauna ilang tuyo, mo succeed jud ang bata. Pero kung na sila, if they get, kung business kanang person na siya, what si sir, mo consider gud naglaing mga offers nga which is temporary. If you have offers para sa imong kaugalingon is have a good education, finish your studies. Maura gud na. And you have all. You have a good shoes and all brand pwede kaya na gud na nimo. so in other words, ang imo mga gitrain, like, may yun na like basketball. I was a coach also basketball, no? Kanya mong gisulti na devotion, dedication, passion. Magsugod ko training alas 2, muli ko alas 2 sa gabi. Sa gabi, why ka na tanan straight, solo flight. Tinuod na sir. Researchers for champion. In God's grace and blessing. Correct. Tungkol sa devotion, dedication, hard work. Nakaron, kaning imong kaning himo nimo, madam, na kana bang nakontra ano nimo tayo gipang train. O di ang imong style na nabalo sila. Pero still, ang imong magi-train kontra sa imong forma na gi-train, gipigdi na gyapon. Yes, sir. Naka-remember ko ni kana former councilor Pax Pakanya. Oo. Si IT man na siya, kanang ganahan na siya pingpong. Inikabot sa si Safi, maingon na siya. Si kanang ang nagduwa ba? Pero si Safi, imo man yung player tanan. O niko, bitaw sir, maka-proud lang sad ba nga naka-produce me. It's not nga kanang makaingon jud ka sir ba nga wala jud ka mag-develop ra og player para sa UC, pero nag-develop jud ka sa sport. Sir, ha? Nag-develop ka sa sport good. Regardless kung asa sila, ang importante, ang benefited ana ay ang bata. Correct. Ako nakasal ko na, madam. Nag-train na mo mga 6 months, gipirate. Na kontra. Magkamaodar ba yun? Bitaw. Di So, na pagsukod. na-remember sa nako, sir. Naiusa ka eskwelahan, ningon nga, di lang taling pingpong. Murag gyapon, manguhat ang pingpong si Yuse. Pildihon man gyapon, ang ilang maayo, kwaon na to. Pildihon gyapon. So, murag, makaingon ba nga kanang, dili manggod tanan, maunay factor gyud sir. So, makita gyud mo as kun imo na siya i-recall, wingo bitaw na, ang Ginoo naa nimo, kung ikaw naa ka para sa imong kaugalingon, which buhata imong part, para ang Ginoo naa nimo. So, mo na siyang, wingo ka, di naman na siya sekreto, sir. Di na siya sekreto. It's known to all nga naa ang Ginoo to those who help themselves. Okay. Maor. Nagkaroon, madam. Ari na ta sa imong pagka-athletic director. From a multi-champion athlete sa table tennis to a coach, karon ni God's grace and blessing, ikaw na imong athletic director dire sa UC. Nagkaroon.
again, di ba ilalim siya ng athletic director sa administrative side, dagang mga paperwork, o na nasa mga coaches na lain po karakter, lain style. How did you adjust again the adjustment of the situation? Tinuod sir no kanang ako mapasalamaton jud ko sa course ni Attorney Stanso, Baldomero Stanso. Kay una siya unang nakakita, unang nisalig. Kay I remember that was kanang mga month of February. He was asked by Attorney Go to look for 3 people, I don't know what position. So ningon na gyud si Attorney Stanso nako, G, ikaw ra akong gikuan ni Attorney Go. Niko nga kaya kay nako na sir, pero wa pa ko kay Bowser what position. So kung siya kaya nimo na. So nawala na to after that talk, no? So here comes May. I remember mga May 10. Exact May 10. Ipatawag ko. I was there. Dito ka, I sir. was a witness to Siguro. that. Pagpatawag na ko, so he announced, mura kong natagas lingkuranan, sir. Uy, kay I'm just among the coaches nga naa ba? Kay, hindi ko ganahan nga kanang manglamang, unsa o feeling. Basta ang akong feeling, parehata coaches na nalingaw ta. Nga panagsara makita ang mga coaches. So, na dito. God, kadiyot lang. So, I always believe, manggod, nga once gisalig na sa imo, gihatag na sa imo freely, no? On time, you can. But, kapit yung kahitasan kay coach ka na mo naka-athletic director. Pero, makaingon ko, sir, kaya ra siguro, o na-excite lang ko kay I have the program nga proven na good and tested nga I can share nga to sa other coaches o other sport. So, pag abot jud ana sir, wa jud ko ilaing nakuptan ba nga ma-motivated ko. Is kanira jud nga sa iing sir. Ako jud na ibutang din nga trusting you is my decision, proving me right is your choice. So ako gid nang gi-offer ngadto sa mga taong ni salig, Attorney Stenso, Attorney Go, Miss Canlis, and the UC administration, the whole nisalig ba? So ang bola sir naa nako karon. So, ako na siyang gibutang for my own consumption. Murag reminder na ko ba? Naana sa akong kiliran. Nga I'll be reminded nga somebody trusted you. You have to prove that they are right of choosing you. Okay. So, it just happened, sad, murag ma-share, di man kumingon, oy, basa mo. Kundili, ang akong bisita, makabasa. Which they believe nga, mura sa silag matandog. Na ba? So, kana siya nga, sir, nga, kanang formula, I call it formula, murag a reminder nga you have to use this. Okay. I was present when Attorney Stenson muna na saban, wala na mo niya. Sigang yun okay. I was there present. Yeah, kay nga tuwa sir is daghan man ta along the way as athletic directors, daghan man jud tag mga challenges kanang naay matay mga we have to come up with decisions ngayon ana. But kanang ako sir kanang you have to kuan sa imong kaugalingon ba for yourself nga mura bitaw kasaligan pa ka din o something ana ba, so I have to protect kay naabot man jud sa point nga kanang I have to decide. Okay. I have to make decisions nga di sa ko gusto ang taong nagbutang nako diri, ang tao nga nisalig nako diri mauwawan. So Gusto ko ang tao nga nibutang nako diri sir, ma-proud in every decisions that I'll make. Okay. Karon, madam, our second quarter is very fast, and so let's enjoy another quick break. Praise the Lord. Ito ang programa kung saan magko-collaborate ang ating mga ozone na doctors para ibahagi ang kanilang kaalamang medikal. I believe with all my heart that the Lord is allowing us to understand that He's the one who are extending this life, and we have to really take care of our body. Yes. Matag episode, among ipaambit ninyo ang mga healing testimonies. Everyday, pag gising ko, iisip ko kung
ilang taon na lang yung katagal ko, yung ganun. This is your path to a new start. OzoneMed Wellness Clinic New Start. Mapapanood every Saturday 8 to 9 a.m. Og ang replay airing matag Miyerkules 1:00 hangtod 2:00 sa hapon dinhilang sa CCTN Channel 47. Congratulations! Nunito Tatay Dodong A. Lemchua, awarded as Cable TV Maverick, Father of Cable TV in the Philippines, given by Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated, PCTA, from Phil Products Group of Companies. Yes, sir, madam, we are now entering the third quarter of our sports world sa Channel 47 globally seen, operating 24 hours a day with more than 300 cables nagkuha sa maong mga activities sa Channel 47 sa maong television facilities. O kati pa na yun mga kaisonan, kini siya, doon na sa siya na seminar na nakuha dagan-dagan, i-part of it, kaning sa International Olympic Committee, Coaches Olympic Solidarity Advanced Coaching, Coaches Training Seminar, kaning International Coach Conductor Training Seminar, etc. o Sports Science Conference, mga kaigsunan. So, ma'am, kaning imong pagka-athletic director, masinggani kuno pag kaning report. Unsa may mga champion game na atong use mga different teams. Unsa man nga champion ani? Hapitan ng sports na to, sir, champion good. Champion na. Yeah, oh. Pero siya daghang factors good ana, not just kanang hiring good coaches. Mas magunsa man ang sometimes kanang ang good coach is not just sa technical, also the attitude. Imo matter good na sa handling sa athletes. But ang pinaka-key good is the support of the university, which nakita na po sir, amazing ang support. Dili man gud siya ingon nga they will give it all. Kamantay ka kung imo siya ihatag tanan, wala na tay room para mo kanang mo improve kay baw kang ano, di naman ta mo initiate sir, di na ta ang atong utok di na mo gana. Because you have all. Di ba sir, imong tan-awon. Kung ang eskwelahan karon wa mo hatag ani, unsay wa mahatag, gitagaan ka karong opportunity to look for what is lacking. So, ni gana imong utok. Okay. Meaning, dili ingon nga gituyo na sa eskwelahan or what, it just happen nga maura na. Because once you pray, kung unsaray na adin ha, that maura gud na ang best for you. Then, you are given the opportunity to look sa imong pangita nga to complete. So, pribiliyo na nimo nga makapangita ka glain. Kay kung nanatanan din na sir, ihatag na na. Ang imong utok sir, mahug na ka ng tayon. Dili na ka mo initiate. Wala na kay di na ma-exercise imong common sense, imong tanan. Wa na gyud. Ngano man, it's all there. Mura lang na yanuhon na lang. Yanuhon na lang nimo. Nga ang mahug ginoon, nanay mag-usik-usik. Magkumpiyansa na. Correct. Okay. Madam, so, kanune man kang muadtong mga palarong pambansa, kanang palarong sa nga National Prisa. National Prisa, usa diha. So, hapitan ng mga probinsya mo na siguro na solo ni kay kanune man ka makaadto ang mga lugar. Number one, o kang ubang imis din mo, ang imong team daan, makahimo man. So, naagi ka. Yes, as the mother of your team. Di ba? Kaya na makigasan mga bagong coaches, di ba? Yeah. Sa table tennis. So, muna ang natabo. So, na-experience na mo ng prepare sa akong panahon sa in God's grace and blessing na mag-champion sorry for anywhere in the Philippines. Oh. Di ba? Kinahanglan sa sir kay mo kuan magud mo motivate sa atong mga athletes. Ang presence nimo maka-motivate jud. So ma-feel nila ang support sa school is there. Dili ingon ang support sa eskwelahan
tagaan silang allowances. But my presence there is feel good sa mga bata na agudeng UC na ang maganing athletic director. Okay. So, part na siya, sir, sa call as an athletic director to continue motivating them. Your presence. In fact, tomorrow, sir, believing for Lawag. No, sa kuan nga. Kailong ka. National palarong pambansa. Kana siya, bahalag mag-land trip ka o what means paabot ka dito. You have to sacrifice. Dili na siya you're happy what you're doing. Ang imo importante nga naa ka to support your athletes. Correct. Nga dili lang will provide them allowances but moral support school is sending also. So mapasalamatan the administration of University of Cebu headed by our beloved chairman of the board, si Attorney Gustos Go o si Madam Candes, ang atong presidente, and of course ang ubang mga tao dire sa UC na nag-support sa nimo. So, unsa may highest achievement sa UC, be it national or international, na-achieve. And you were there. Aha. Ang Olympics yun, sir. Oh, Olympiad, yeah. Yes. Katong mga weightlifters. Weightlifting. Ato siya, sir. Then, na-remember ko sa ISO. Ano yan? Ang audits sa kanang kuan, ISO accreditation. Dili basta-basta, sir. Pagkaibaw nila nga si El Renando, nga dito Tokyo Olympics, ila yung gitanaw, sir. Unsay grado, unsay grades. Enrolled ba siya ana nga time? Yes. Nakita, na-present na ko. So, Gwapo grado. Nindo to grado niya. Enrolled yun siya at the time nga she represented the school. Then, even dito sa Paris, sir, nangayo dito sila og they have kanang letter ba nga kanang mura siya kanang kuan siya kanang leave of absence. Nahug siya as a student because Olympics di sad sayon ang preparation ana. Ang competition internationally kay magsige man sila move. So ang mga bata they don't want nga mo graduate sila nga wala sila nahibaw-an. Di man pud siyo si anang buhatan la grado. You have to gain dili given ang grade. You have you have to earn. Yes, exact kanang nga term, sir. You have to earn and work for it. Yes, dili siya given siya nga ana. So mga bata mo na makaingon ko once na amo sa UC, makaingon ko ang makaguarantee lang gyud namo is quality education. Dili wa ko moingon, sir, kanang sa sports, sir, mura na siya add-on na siya, spices na sa usa ka athlete. But kung moingon gyud natag future, sir, you are assured with the University of Cebu, sir, a quality education na agad with of course ang support sa athletes, bonus na kay na siya, sir. Muna mo po na formula de ator extension. Muna na with you also and the management, di ba, administration. So, karon okay. So, na-achieve ang Olympic goals sa UC. Okay. Kani kung weightlifting, huwag mo tanawa na, dagang mo yun, kalimti nang nakresa sa sports kay murag ang atleta kapakapa daw di ba para ng basketball o kani mga dagang kayong munanaw na bara basketball pero kaning weightlifting kaning chess langgaw na sa dia pero dagan di kay nag makuha ka mga guwapong achievements, di ba? Yes, So unsa may mga events ro nabilin diri? Weightlifting, track and field, volleyball, swimming, chess, table tennis, and basketball. Okay. Naapay kanang usa ka dance sporters nato nga sa dance sports nato nga ni 6 gold medals in the palarong pambansa. Okay, O, any karon na siya. rhapsodizing way of telling our televiewers globally. Pasasi ko noon sa mga gi-offer sa UC nga nang very attractive ba ni UC? Go sa champion. Mga scholarship na. Ang nindot nga, sir, kanang di ni mo makita ba, pero you've realized once wingon gani nay ni top diri nga civil engineer, nay ni top ani, nay mga board top notchers mo nay ma-offer sa UC. Number 1. Yeah. It's not about, so of course I know ang quality muhatag kag
scholarship. Okay. Then, dili day quality ang education. Still, so kanang pag-ingong karon natay top notchers, usa na sa ma-offer sa UC a good quality education. It's already, Not just the it's already habit of the University of Cebu. Correct. Peta na mga board exam, murag na agay mga top notchers. Mo top grades, yes, sir. Not only passing, but topping. Oh. Di ba? To be on top, sir, muna ingon ba? Di sa dalin to maintain to be on top. Kay bawag yung taan na. Anak kayo sa attorney, okay, o number 1, katagan makakauto. Motivation yun na. Grabe, sir. no? Nindot kasi mga klase sa motivation, no? Motivation. Mga incentives. So muna, daghan. O niya kalit sa Diyos ang UC, with God's grace and blessing, mura kini mo the largest, most populated school, I think, in the entire Philippines. Yes, sir. Pila atong population there karon? Nanata sa mga 60s. 65,000? Yeah. Something like that. So congratulations sa school administration. Yes, sir. Okay. Nagkaroon, ma'am, sa mga pagka-commissioner o sa mga imong paminaw ni additional work mo sa ni? Yeah, kan pagka-commissioner na ako jud gingnan si Vice Mayor Dondon nga. Kay ako sir kung trabaho jud ko. So ma'am, dadon jud kang attorney go. I'll ask permission ni attorney go if I can. So with the support ni attorney go, ningon jud si attorney go nga, yes, you help the Sports Commission. No, it's okay with me. So I have the blessing from the president. So ang ako sa sir in the commission, sir, iniglingkod lang na ako sir, ilan jud kong UC ko. So di sa ko gusto magpakauwaw. That's the reason nga ila kong gikuha because of the knowledge probably and my contribution that I can give to the program sa program nato sa sports sa Cebu City in particular. So kana siya mo nang nindot ba nga dili lang ang opportunity nimo is ni beyond ba sa university but the city itself murag ma-benefited ang tanan. Unang daghang kay mo ori dire sa UC pagkakaroon panahon na natampo siguro ang uban na masulod. O niya mo ni ako sa biliban aning usa sa mga coaches dire kani sa Attorney Kern pagkanindutang tao pangitao na klase sa coach, no? Ibukay tanan dagan makadungog ko sir sa other schools other athletic directors sa among grupa. Just butan jud na siya. Butan. Mayingon siya, butan niya. Murag, ma'am, mauwaw mi ma'am. Nga makig-away. Unya, mayingon sa sila, sir, with our coaches nga nagkuhan sa mga bata, mayingon sila, when they play in Sisafe, kuno, muduwa sila against UC, they feel safe. So, madam, ako, dagan mo kayo kung naila mga ubang sa mga coaches, no? Pero saan siya na good boy, na humble kayo ba? Manang saludo ka na niya. Anyway, balik kasi mo, ma'am. Kining commissioner ta, how pressurized are you? Kanang, I said to it, sir, nga, kanang during sa let's say sa among mga meetings na mo with other commissioners sana no so mo panday mamig mga kuan kanang mga program of course sa program na mo then usay dili kay ko masatisfy sir kay hands-on manggug ko nga type mura ko dili gusto ko nga naa na ko'y gusto at to be honest nadyo ko'y gusto sir nga wa pa gyud nako ma-achieve as a commissioner makaingon ko ba kadiyot lang. But if given the opportunity nga ihatag yun na sa ako jud nang buhaton. But of course, dili man ato ang time. Igo lang din na, igo lang ani so manimpla man kasi di man ka pwede nga oy sige mauni ana ba? Di man ka daot san. Puro man daon, di ba? Okay ang ako lang sir. Swerte ra gyud unta ba nga I can help gyud sa kanang extend jud sa program because I have the blessing from the chairman, Attorney Go, to help. Okay. Dili siya ingon nga focus ang kayusi, but he's also extending. Tabang ta. Okay, karon Attorney Go is the newly elected president of Sisafe. Sir. Okay, congratulations sa to beloved president. Attorney, chairman of the board, si Sir Attorney Go.
karon you expect a gargantuan mission that you have to accomplish anong forthcoming si SAPI 25, di ba? Yes, sir. So, nagaplano na ka na, no? So, basta, you expect na daghang kang mga gargantuan type of Mission Impossible na ma-possible. Possible na siya, sir. Okay. Karon ma'am, i-flashback ko na to. What's your greatest asset as a player? Your brain? No. Your skill? Your passion? What? Passion, good sir. It's Passion. my passion and kanang prayerful. Grabe ko, sir. Okay. Grabe ko. When it comes sa ana. Karon, how Nag-rely did you feel na ikaw na-awarded sa SAC? No? Kani siya, sir. Honestly, it was my dream. It was your dream. It was my dream for my brother lang sa good. Aha. Ang kanimang kong sportsman award, ako, I've been I received awards or laksan awardee ko for 3 consecutive years. Major awardee sang ko sa SAC gihapon. Magtulala lang ko, sir, unsa ka ng sportsman award? What is the criteria? Kay after the loss sa akong brother nako, why I dream of for this award? Gusto man ako, sir, kwaon nako for my brother. Kay mura man siya, sir, naputol. He is the real sportsman. Naputol ba because tungod sa nahitabot of the tragedy nga namatay siya. Napa siya dream. Ang naanak ko karon, sir, is just an equivalent sa life sa akong brother. After his loss, there started my career in table tennis agad. So, as a coach, na-motivated ko. So, when I received the award, nakaingon dyan ko, sir, I really went to sa iyang tomb. Dito ako dyan ginan. Nakuha na to. Imo ni. It's really for you. Imo ni. Dili ni ako. I just continue what we have started. By the way, your brother, buto kinamughan. Kamagwangan to na mo, sir. Nga good boy sa to kay nagpabili man sa mo ang imong respect and love for him. The late brother. Ang nakanindot ato, sir, kay naadyo siya trend. Kay paingon siya, ang iyang first tournament, he wanted to held it here sa UC. So naadyo siya path. Nganong naano po ko sa UC. Kay one of my friend, pagingon ako, ato ko UC, mo apply ko pagka-coach. Sige, ato ka sa UC, manimaho dyo ka tais kabayo. Ha? Kay, napaman to yung mga kalesa before. Nimpo ko nga, nindot man good, sir, nga mo serve ka kung asa ang baho. Di ba? Narito kay, you'll be remembered. Ako ginag-try, sir, from Alaking going to UC. Nagdadako sa ko kanang resume. Kumpara dyo ko sa UC, di dyo ko mapandol. Kung di gani ko mapandol, para ko UC, mapandol gani ko, balik ko sa agi. Mas kinusaon ako, naglakaw dyo ko, sir, gikan Alaking, paduong diri UC. Saon ako, sir, maski ako tuyuon o naibato, anaon ako, di man dyo ko mapandol, sir. Oh, so naagi kay... So, murag, naagad ba? Land. It's your line and land so, to this place. Yeah, kato siya, sir, when, katong first tournament niya, nga arigod siya sa UC, we ran the event for 33 years na this year. 1,000 participants na entry. Karon. Okay. Ni-grow good siya. So, Of course, with UC gihapon, sir. okay. Sa imong pagka Sports Lady of the Year sa SAC, sponsored by San Miguel, you are happy for your brother and of course for your achievements. Do you consider yourself an achiever? Yes. Oh, praise the Lord. Praise the Lord. Okay, now, brothers and sisters, our third quarter has ended. We shall return like General Douglas MacArthur after this quick break. Praise the Lord. Nangita pa mong gusto para internet sa kong anak, ma'am. Ay, wala na yung problema. Pag-sinisibo! Sinisibo, sinisibo. For your internet connection. And for the signal of your cable TV. So fast
straight that transmission to your home. Cine Cebu. Cine Cebu, Cine Cebu offers you to have fiber optics For your viewing experience, perfect and clear, so fine. so great and affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Cine Cebu Television Network Incorporated offers fiber to the home broadband internet bundled with fiber to the home cable TV connection. Cine Cebu Television Network Incorporated with its operation in Metro Cebu and the whole province of Cebu soon. And affordable for you to enjoy. Cine Cebu. Yes, sir. Praise the Lord. We are now in the last quarter. And so we shall return with more bombardment. Madam, this is an unorthodox question. What do you think of our sports in this country? Are we moving forward or retrogressing? In all our combating sporting exercise, are we growing? Yes, we are. We are. We are. growing. Okay. So, ang ato lang is we have to innovate yun, sir, more para pag-grow even in our sa ato level nato in a local nato level nato, we have to grow kay it starts in the local sir. Growing in all events na ang gikuha sa atong gobyerno na mga events gisudlan. Yes, nanay mga bagong sports. In fact, in the palarong pambansa, nanay jiu-jitsu, nanay mga sports nga gi-consider. Are we growing because of the mga mga incentives yata na milyon-milyon? Because of that? Munang daghan ang kanyo na mo trabaho na sad, uliyok? Factors sad na siya, sir. Kay there's really a need sa kanang namanggod kanang ang uban, sir, is kanang they're financing own finances ra gyud. Unsa may kasulti nimo na daghang kay tangisuddan na mga SEA Games o Asian Games na daghang mga kuyog baboy. Kanang mga mas daghan ang mga kuyog baboy kaysa mga athletes. Correct. Are you in favor of that? No. Dili good. Even in sir, di na ta magisgot sa SEA Games. Frankly speaking, even in our local. Sir, mas daghan pang nanglarga kay nga sa mga athletes. Okay, sa athletes. Okay. Sad. You're not in favor. It's sad. Yes, sad, Okay. sad. Is politics good for sports? No. You're not in favor? Okay. So, may na, kay ang dirty politics, usod ang dirty politics, ma-politicize tanan, wala na klaro na, kay mga bata-bata naman sa mga dirty politician, mo pasudlon. Yeah. Diba? So that's politics, but we're not saying nga ang mga politician is bad. But ang kuan sa it depends on the person. No sa kuan, but most nang is about respect or kanang boundaries. Muset tag boundaries nga kadiyot lang. Kanang gamito nila ang ilahang posisyon. Pag-empower sad sa uban to grow, the sport will grow. Mura na ba? So nindot man ang naay politician, but to be in nalang sa lugar. Okay. Politics per se is good, but it should like mga dirty things muna makadaot. Kay lain naman ang mga modus operandi, mga hidden agenda. Okay na may mga politicians, sir, nga maayo sad mo motivate og mga bata. Okay. Madam, we are now in the last 5 minutes. It's very nice to continue this close encounter, but you know, time is not ours. You have so many stories to tell. But we have to get our tongue. It's time for us to listen to your parting shots, your parting words as part of the random remark. Yeah, okay. Magpasalamat ko, of course, ni Sir Bobby o Channel 47 for this opportunity kay sa una, I'll be present man gyud diri, but ang mga bata kasagaran, but this time nakafocus sa ako ang camera, so I'm just thankful and blessed to share kanang of all the achievements that I've received. So I'm thankful and sa na I can share this on air, but and also this won't be possible without the support of the people around or people behind me. Of course,
the University of Cebu with our chairman, Attorney Augusto W. Go, and our president, Ms. Candice Gotchanoy, and the school administration, even the CADS, even the deans, the teachers. So I thank you good for the support. Sa department, it's department success, it's my success, it's all our success, it's UC's success. So I thank you for that. So, and also my parents, my family, my relatives, and of course, my friends who supported me, undoubtedly, they support setting no conditions at all. But ang pinakanindot man yun, nahitabo na ko, na-feel na ko, especially last year, nagkabanding mi ni Mama Mary. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Thank you then. Sa ako, Marian, masag ko. Yeah. You know, sir, kay dili lang man sports ang ako na-achieve. At least, focus ko diri, but nakahatag kong time sa ako family, especially sa mga needs sa akong mga anak na, which I'm also blessed nga my son is now a lawyer. No, nga. Salamat sa to. Yes, sir. Congratulations, ha? You see good, sir. Oh, you see. You see. Congratulations, ha? Hinog ka lang, da? Is conscious siya, sir. Murag, iyang namatan, you see good. He has the heart for you see. Mingon ko, of course, mangutan naman ko, di man ta magbuot-buot. Ikaw, ato ka enroll ni Kuan, ato ka ni-enroll ani. But when I asked him, Dong, asa man ka mo enroll? Mag-law ka. Siya, saan na pangutan na, mami? You see, Jude. Anak siya ba? So madam, by heart, you see na Jude, akong mga anak. Congratulations sa imong anak na impasar sa bar. Okay, before closing, mga kaigsonan, allow me to read kaning ato mga gospel reading, mga kaigsonan. Jesus is the light of the world. Jesus is speaking, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in the darkness, but shall have the light of life. John chapter 8, verse 12. In other words, mga kaigsonan, kung kita mga tao sa tibok Pilipinas o the entire world, kanuna sa Ginoo, peaceful ang ato kalibutan, there is joy, there is love, there is harmonious relationship, and there is progress, abundance for all of us in this world. Kung ato butang sa atong kasing-kasing o isiminto sa atong utok, the value and importance of the kingdom of God. So, kaigsonan, ato pasalmatan ang atong beloved Tatay Dodong Mitsua, Presidente sa CCTN and Head Servant of the Wishes of Love, ang atong beloved, beautiful Nanay Diane Mitsua, the Vice President of CCTN and Executive Director of the Wishes of Love. The main name of Channel 47, ang atong beloved His Excellency, Bishop Jose Palma, at tanang kaparian, tanang kamadrihan, tanang members of the Armed Forces, Army, Navy, Air Force, Navy, of course, the Coast Guard Regular Force, Coast Guard Auxiliary, ang mga good policemen, farmers, fishermen, watching Channel 47. You can catch us, view us, see us sa atong sports world sa Channel 47 every 9 o'clock sa gabi, Friday. O ang tanan na tumaigsoon sa Mindanao, Luzon, Visayas, and abroad, thank you for making this day a part of your activity. Until next time, kini si Brother Bobby Knight Onoferio Musingi. Keep on praying and shining for the glory of God. Amen. God bless the Philippines, Asia, and the whole world. Oh, congratulations, ma'am. Thank you, sir. Okay, praise the Lord. The Lord loves you. We love you. We love you. See? More kaigsunan. Until next time, we shall return with more action. There is a Channel 47 sa Sports World Activity. And don't forget, ang atong TKO every Saturday at 4 o'clock in the afternoon. Ang atong scoop every 2 o'clock in the afternoon. Ang atong TKO o Skrima every Sunday, mga kaigsunan. Until next time, God bless.